Hai ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa ian Follow Till Target channel-ona, da·o na·simang nikirang niktaina gita man·engaba mo. Follow Till Target channel-ko. Ripengrang, na·simang date-ko name dakenba nirangbo 29 6 month 2026 ong·enga. Indakemna ia video-on an·ching Monday-na ong·enga mo, Sombar salna skanggipa week, skanggipa anti aro skanggipa sal ong·taengjok mo. Indakemna ripengrang, da·ode na·simang joljol ian nirahaibojok Sombar salna target-rangko mo. Da·ode Sombar salna house aro ending-ko on·atgen, nirarikbo mo. Iara house line, dakemna iano ending line ba mo. Da·ode house line-ni gita 2 house, 0 ending mo. Dakemnade 4 house, 5 ending-ko man·aha. Da·ode na·simani target ba idea-o namnikgiparang guti donggenchim ong·ode na·sima iako exchange ka·emna kal·boha mo. Jekon agangenchim ong·ode ian crossing line ong·gen ripengrang ne. Da·ode ripengrang, an·ching nienba ra·anggen. Crossing line-ni important gutirangde serial ong·aigen mo. Ian 20, 25, 40, 45. Ian ong·enga an·ching Sombar salna crossing line mo. Na·simang kal·angbo first round aro second round-ni biapo. Dakemnade na·sima iako screenshot ka·emna plus note-o gate donbo. Je dakode na·simang altubemna nie ra·na gita man·gen mo. Da·ode ripengrang, na·simang jerang ma·sikja gital dakeba nitaibo. Aro ma·sirikgiparang ong·genchim ong·ode na·simang hit gutiko nienba ra·angskabo. Hit gutiko nie ra·na skang na·simangna ripengrang dake aganenga. Jerangan membership mo, YouTube channel mo, ian YT, indakemnade WhatsApp mo. WhatsApp group-o na·simangna join ka·na, jean YouTube channel-o join ka·na gita changjaengachim na·simang angna call ka·bo mo. Badianiko nambal man·emna phone ka·gen ineming na·simang chanchina nangjawa. Anga short video-o on·a donga ne, short video ne. Short video-nibo video bang·ja. Short video na·simna angni WhatsApp contact number donga. Mitamrangde aganenga, number on·atbo angna ineming mo. Number on·atengachim, on·nan aganengaba mo. WhatsApp number jerangan nangengachim short video-o donga ne, short video ne. Uni gimin na·simang short video-niko nibo, inemna YouTube channel-o jerang join ka·na sika join ka·na gita man·gen. Na·simang contact ka·bo, join ka·na changjaoba anga na·simna skiatgen. Indakemna WhatsApp group-oba na·simang join ka·na gita man·aigen ne. WhatsApp contact number-o na·simang call ka·emna discuss ba golpogrikna gita man·gen mo. Da·ode an·ching niranggen hit number mo. Hit number-de ong·gen 26, 57, dakemnade 48. Ian ong·enga pure hit number mo. Na·simang kal·angbo first round aro second round-ni biapo. Indakemna ripengrang, na·simang ma·sirikenga 26, 57, 48 ian hit guti ong·a. 3 guti ne, mangmang ge·gittam guti ne, only 3 guti ne. Uni gimin na·simang iako kal·e nina gita man·gen. Iako niani ja·man na·simang screenshot ka·emna note-o gate rakkibo. Jeran ma·sirikja gital dake nitaibo mo. Na·simang da·ode normal number-rangko nienba ra·angskaboha. Normal number-de ong·enga 23, 66, 22 ne. Dakemnade 28, 47 aro 42. Da·ode na·simna anga on·atjok mo, ian normal number gutirangde ong·a. Jerangan kal·enga na·simang ian first round aro second round-o kal·angna gita man·gen. Dakemna na·sima iako screenshot ka·emna note-o gate rakkibo, jedakode na·simang altubeemna nirangna gita man·gen mo. Dakemna iani most important gutirangde badia ong·gen, na·simang nirikbo, anga na·simna round circle ka·emna on·atgen mo. 23, dakemnade 66, aro ge·sa guti ong·gen iano 47. Da·ode na·simna jekon on·ataha, na·sima iako screenshot ka·emna note-o gate rakkeboha. De ripengrang, da·alni video-de iano ong·taiaha. Jeran angni video-ko bon·ana chakchikgipa nisochim, nisogipa sakanti pilakkon mitelbejok, name dake kal·angchimbo sakantinan best of luck, ne?